Ussan-agi yiwen, yeɛni Rebbi iɛafina jamiɛan, yewweḍ almi yexdem tamrart bac ad isuicidi. Nehḍer-d yiwen wass ɣef le suicide, malheureusement, ɣef lintiḥar. Mbeɛd yekkes-itt. Tura mazal-it lḥay, lḥemdulillah. Nniɣ-as: "Amek yeɛni i k-d-ifka Rebbi leɛqel d lmeɛqul ur tenɣiḍ ara iman-ik?" Et pourtant, tura tuɣal d la culture. Uɣalen ttemɛanaden medden. Tagi, aytmaten, le phénomène-agi n le suicide d yiwet n lǧarima tameqqrant i ixeddem umdan deg yiman-is, meɛna yessexṣer laxert-is, yessexṣer ddunit-is. Wagi asmi t-steqsaɣ, nniɣ-as: "Amek yeɛni ur tenɣiḍ ara iman-ik?" Yenna-ak: "Mmektaɣ-d, ɣadi ddunit truḥ, truḥ, ur bɣiɣ ara truḥ laxert." Nniɣ-as: "Lḥemdulillah, aql-ak tefkiḍ-d yiwet n ddalil, tkunfirmiḍ-d yiwen n wawal, qqaren-t-id imusnawen, belli lɛebd ma yumen s Rebbi, akken ibɣu tella ddunit-is d taberkant, ad k-iniɣ xesreɣ ddunit-iw après tout. Chômage, ssekna ulac, zzwaǧ ulac, les problèmes, d uguren, ambeɛd wac kayen? L'essentiel, yeltazim lḥiṣn lḥaṣin." Ad yuɣal Rebbi subḥanahu, s-yenna Rebbi: "Ddunit dayen, ur tt-id-tefkiḍ ara wac n dir, walakin laxert ur ttakeɣ ara deg-s afus." Ma ixemmem cwiṭ-agi kan, ad yuɣal s abrid. Mbeɛd, ncallah, Rebbi ad s-ifteḥ Rebbi tiwwura n lxir.